Teman-teman denger gak basuriku? Gimana? Mau saya itu. Teman, kalau teman-teman cuma lagi kita pakai sorenya aku mau buka mainan baru. Mainan apa? Aku mainannya bis basuri. Bis basuri, Mas Keso mau unboxing. Tapi aku pengen lihat dalamnya isinya apa ya. Ayo kita buka ya. Nanti kita videonya sama program itu ya. Ayo kita buka, ambil gunting. Teman-teman, ini guntingnya. Teman, ayo kita buka ya. Oke. Ayo kita buka. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo kita buka. Semangat sekali Mas Kenso mau unboxing mainan. Unboxing mainan apa, Mas? Basuri. Bis basuri. Kan belum lihat. Iya, kan belum lihat, kan baru mau dibuka. Teman, ini udah dibuka. Sekarang ayo kita unboxing dalamnya apa ya? Wow! Dalamnya apa, teman-teman? Apa itu, Mas? Bis basuri. Tapi sayangnya nggak ada remote-nya. Teman-teman, ini bisnya dari Armageddon dari Tunggal Jaya. Ya, serinya Ada Armageddon basurinya. dari Tunggal Jaya. Ada basurinya. Coba gimana nyalain basurinya? Lampunya juga bisa. Oh, lampunya nyala, teman-teman. Musiknya Teman, bisa nggak? ya ya. Teman-teman, denger gak basuriku? Oke. Gimana? Mau saya itu. Wow, bis Armageddon Tunggal Jaya. Oh, beda lagi bunyinya. Teman-teman, aku mau goyang basuri. Mas Kenzo mau goyang basuri katanya. Teman-teman, nanti kita pakainya pakai tali atau pakai apa ya? Tongkat Tongkat. buat narik. Tapi kita pakainya tali. Kita nggak punya tongkat, kita nggak punya. Nanti mainnya di mana ya? Gimana mainnya? Di depan. Ya. Teman-teman, ini bisa sama truknya, jalan truknya, bajunya ini. Ngepet, oleng. Aku pengen dipakai tali, yes, bisa, biar bisa Ditarik. olengin.
Ada. Ada bacanya? Ada di samping. Enggak ada ya. Warnanya apa masih tepisnya? Coklat. Coklat. Terus yang depannya itu apa toh? Yang hitam-hitam depan tuh apa? Mana kak? Tuh depan tuh. Nah. Depan dua ini loh, yang hitam-hitam ini loh, apa ini? Suri. Bukan ini loh. Ini tuh spion. Iya. Berkaca. Mama, aku pengen masuk cuma gini aja, masuk cuma pakai tangan. Ambilin tali, aku pengen pakai tali. Oke, kita ambil tali ya. Oke. Terus tunggal jaya. Akhirnya yang Armageddon teman-teman. Jetbus 3 plus pariwisata Armageddon. Keren ya, kayak aslinya nih teman-teman. Teman-teman ini ada lampunya loh. Lampunya kalau mau nyalain dari bawah sini ya, dipencet. Nah, satu kali pencet, nah kayak gini. Kedip-kedip. Kalau dipencet lagi, nanti beda lagi teman-teman. Oh, kan kelihatan kan kedap-kedipnya beda kan? Pencet yang ketiga kali. Oh, kalau dipencet yang ketiga, lampunya diam aja nih, nggak kedap-kedip teman. Tuh, keren ya. Bis Armageddon Tunggal Jaya. Teman-teman mau dengar nggak basurinya? Kalau mau dengar basurinya nih dipencet dari bawah. Bentar. Tuh. Yeay. Basuri telolet. Teman-teman, kalau musiknya mulai habis, nah ini pakai dicas ya teman-teman ya. Nanti kalau beli nanti kan dikasih kabel sambungan cas kayak gini. Nah ini peletnya batunya udah habis teman-teman, jadi dicas sekarang. Teman-teman ayo jalanin ke sini yuk, nonton ke rumah. Nah, penyalai penyalainya dulu. Pasti mama sadar.
Joget lagi, Mas. Sudah dulu ya teman-teman video hari ini. Please kalau like